Дьол уйата биэрии көрөөччүлэригэр бүгүн биһиги Эйгэ архитектура бириэмийэтигэр кыайбыт биир хостоох квартира туһунан кэпсиэхпит. Бу квартираны дизайнердар Вера уонна Лена оҥорон таһаардылар. Онон күндү көрөөччүлэр дьэ бу кыра квартираны хайдах өрөмүөннүөххэ, дизайнныахха сөбүн туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр көрүҥ, сэргээҥ уонна тускутугар туһаныҥ. Биһи былаана иккитинчи сүүрбэ сыллаахха дизайн студияны тэрийбиппит. Биһи киэбит Лена уонна мин Вера диэммин. А так буоллаҕына хамаандабытыгар биэс дизайнердаахпыт. Үлэлээбиппит уже номнуо 4 сыл буолла. Биһи дизайн эрэ буолбакка ремонт эмиэ оҥоробут. Онно бу эги премияҕа быйыл хаҥа бастакыбытын кытынныбыт. До 40 квадратных метров диэн номинацияҕа кыттаммыт быйыл дьон биһирэбилин народнай бириэмийэни уонна профессиональнай сообщество архитектордар, дизайнердар болҕомтолорун эмиэ ыллыбыт. Вера онтон дьэ бу квартира стиля ханнык буоларый? Манна араас стиль холбоспуттуу биитэр барыта биир стиллээхту? Хоох манна ген араас стиль барыта холбоспут фьюжн диэн буолар хэп. Манна буоллаҕына курдук стеклоблок эмиэ баар да бу стеклоблок үксүн лофт стильгэ туттуллааччы ону биһи манна эмиэ анаан туттубуппут бу блок бэйэтэ бэйэтин кытта урбаанынан холбоһор уонна буоллаҕына бу затиркаланар хараҥа оһоҕос гыммыппын затиркатын бу ыскаап өҥүн курдук хайыр дьүөрэлээх дьон курдук Холобур, манна киирдэхпитинэ, прихожайга уже манна гардероб. Бу аан кэннигэр гардероб баар. Табыгастаах баҕайы. Маны буоллаҕына киирээт да сразу таҥаскын ыйыыр буллаан дии. Уонна манна улахан баай сиэркилэ баар. Тахсаргар, киирэргэр көрдө көрүнэҕин. Уонна бу уот күн уота киирдин диэммит, аха сырдык буоллун диэммит. Ол иһин маннык стеклоблок туттубуппут. Вера, онтон дьэ бу кыһыл өҥү дизайҥҥа хамаҕатык туттубаттар дьи арый эриэккэс буолар онуоха дьэ эһиги тоҕо дьэ бу уот кыһыл өҥү бу киирэр сиргэ таллыгыт Онтон уот кыһыл өҥ диэн буолбатах бу бордовый сложный винный свет диэн хэп аха ону киһи бу холобур биһи квартирабыт элбэх баайы дьэрэкээн материаллартан краскаттан тутулуктаах ону буллаҕына иһин биир дизайн маннык бииргэ дьүөрэлиир дизайнҥа подбирайдыыр ыарахан соҕус буолар хэп ону дизайнердар эрэ сатыыллар инник элбэх дьэрэкээн өҥү туттарга онон тоҕо именно кыһыл өҥ диэн буолбутай да киирдин даҕаны туох эрэ кыһыл өҥ бу бордовай өҥ буоллаҕына ощущение дает спокойствие диэбэр киирдим диэн хэп аха билигин барыта квартираларбыт буоллаҕына бежевай өҥнөөхтөр дии барыта однотоннайдар ону биһи буоллаҕына бу именно бу квартиранан көрдөрүөхпүтүн баҕарбыппыт атын да өҥнөр яркай өҥнөр эмиэ үчүгэй баатык көстөллөр киһини улаханнык нервнэйдиппэттэр уускуйуоххун сөп диэн 3D панель диэннэр бу современный материал дюрополимертан оҥоһуллубут манна холобур бу ритм биэрэр да манна бу холобур кэтит соҕус онтон манна буллаҕынан кыратык синньигэс буолар Вера онтон бу панели киһи араас өҥүнэн краскалыан Хэп буоллаҕа дии. Ото бу панели хайдах краска, любой өҥүнэн краскалыыгын. Аха, маннык именно бордовой эрэ буолбакка, оттон баҕарар дизайн проект именно өҥүнэн краскалыахха сөп. Уонна особенно бу краскалар үчүгэй краскалар капароллар. Капарол диэн краска, ол ону даже бу ааны биһи иһинээҕи өттүн краскалаабыт сөп. Бу аан иһинээҕи өттө маҕан этэ. Ону барыта биир кэлимсэ буоларын курдук да, биир туох буоларын курдук маннык бардым бииргэ маннык краскалаабыппыт. Бу аан эмиэ скрытые двери диэн аат аан. Аха. Онно булаана бу специальный молдингдары Туттубуппут. Эти бу эмиэ все панели диэн. Оннук бэйэтэ маннык наличник курдук буолбута. Ону эмиэ бу бу ааны эмиэ краскалаабыт. Ол иһин холобур манна киирдэххинэ биир барыта биир кэлимсэ өҥ курдук буолан тахсар. Бу хос иэнэ 12 квадратный метр курдук аха. Кыра да буоллар, манна барыта тып-тап курдук киирэр. Манна буоллаҕына холобур киһи кэлэн баран бу ыскаап турар. Бу ыскаабы эмиэ бу панеллэринэн дьоҥоһул оҥорбуттара уонна кырааскалаабыппыт. Онон хараҥа өҥүнэн хэп киһи хараҕар быраҕыллыбатын диэн. Уонна диван баар, эбэһээтинэ диван раскладной, онно уже утуйуохха сөп. Уонна бу биир хостоох квартираҕа олус элбэх мебель наадата суох дии. Холобур, бу квартираҕа телевизор, диван уонна кириэһилэрэ баара көстөр. Сөп, ону дьэ бу мебели уонна бу квартира өҥүн-дьүһүнүн эһиги хайдах таллыгытый? Манна аҥардас обуой эрэ буолбакка, өссө атын материаллар эмиэ бааллар дьэ. Манна буоллаҕына бу өҥө диэн киһи холобур утуйар эрэ буоллаа дии. Ол иһин биһи наһаа ити кыһыл курдук чаалхай өҥнөрү талбатахпыт. Иһин биир бу күөхтүҥү айылҕаҕа чугас уонна буоллаҕына холобур бу обуой баар һэп. Бу обуой буолана хадара маннык бежевай киһини уоскутар өҥнөр диэн этэбин һэп. Киһи утуйарыгар иһин көмөлөһөр. Бу буоллаҕына гипсовай панель артполе диэн панель. Аха. Бэйэтэ буоллаҕына маннык мас курдук структуралаах уонна бэйэтэ маннык өҥнөөх. Ону хавоттан же структуратын уонна өҥүн талан ылыаххын сөп. Бу панель именно бэйэтэ маннык уруһуйдардаах уонна үчүгэй баатык бу алтуон уонна алтуон иэннээх ону бэйэн маннык клейдаан чубатык табыллар. Бу панели холобур бу залгер туттуохха сөптүү эбэтэр атын миэстэҕэ эмиэ туһаныахха сөптүү? Аха, бу буоллаҕына гипсовай панеллэр, ол иһин буоллаҕына атын миэстэҕэ эмиэ туһаныахха сөп. Залга эрэ буолбатах. Кухняҕа туһаныахха сөп, остуол аттыгар ини. Уонна даже ваннайга туһаналлар дьоннор. Халыҥа балтараа сантиметр курдук халыҥнаах буолар. Билигин буоллаҕына айылҕа өҥнөрө таас, маас, олор бары в тренде диэххэ сөп. Ол иһин буллаҕына, ол иһин биһи маннык материаллары уонна өҥнөрү туттубуппут. Элбэх сценарий освещения туттубуппут уоту. Манна буллаҕына аныгылыы магнитные треки накладные диэн бааллар. Уонна точечное освещение баар, специальный гипсокартоҥҥа оҥоһуллубут точка. Уонна буллаҕына эбэһээтинэ бу көрөргө курдук браалар бааллар. Эмиэ аныгылыы моһоннаахтар. Уонна тут подсветка для штор. Ити бартын киһи, киһи холобур дьиэтигэр кэлэн баран уотун бартын холбообукка даҕаны холобур бра подсветка холбоон олордоҕуна хайдары уоскуйар доһуйар, ол иһин киэһэ холобур наһаа элбэх уот наадата суох. Туканан баран биһи элбэх уоту тоҕо туттабыт диye, тоҕо диэтэр биһи сахабыт сирэ аҕыс ый кыһын дии, ону хараҥа баа буолар, ол иһин син биир маннык точкалары иһин син биир туттабыт. Уонна оттон билиҥҥи бириэмэнэн сайыммыт кылгас да буоллар итии баа буолар, бу буоллаҕына күннээх өттүгэр дьиэ, ол иһин буоллаҕына кондиционер эбиһээтинэ аныгы квартираларга туруорабыт. Бу кондиционер дьоҥҥо үрбэтин диэн ол иһин бу маннык миэстэҕэ турар да. Холобур дьон утуйаһыттаҕына бу кондиционер ол атын истиэнэҕэ үрэр. То уонна уопсайынан кондиционер бу канала көстүбэт дии. Бу буолата скрытый монтаж дэнэр, ону буоллаҕына ремонт бириэмэтигэр уже оннук оҥотторобут, монтажтатабыт. Уонна дьэ квартираҕа хайаан даҕаны бу күөх үүнээйи баар буоллаҕына салгын ыраас буолар дии. Онтон биһиги эппитим дии билигин айылҕа өҥнөрө в тренде диэн уонна отто конечно күөх үүнээйилэр эмиэ эбэһээтинэ квартираҕа баар буолуохтарын наада. Салгыны ырааһырдаталлар, ырааһырдаталлар уонна оттон көрөргө даҕаны. Киһи үөрэр. Үөрэ, киһи көрөргө даҕаны киһи үөрэр, хараҕа сымныыр диэн. Онтон дьэ билигин ньуччалыы эттэхпитинэ муодаҕа ханнык материалтан тигиллибит түннүк сабыылара мода буолан туралларый? Уонна хайдах өҥнөөх түннүк хабыылара? Онтон билигин вообще түннүк хабыылара ити бэйэтэ сылы искусство, текстильный дизайнердар диэн бааллар. Олор бэйэлэрэ тон атын үлэлээхтэр, бэйэлэрэ талан оҥороллор. Ол гынан баран биһи холобур квартирабыт буоллаҕына элбэх өҥнөөх дии уонна дьэргэлгэ өҥнөөх, ол иһин биһи тубугастаах буолун диэн бу патлен курдук улаханнык киһи хараҕар быраҕыллыбат материалынан штора тиктэрбиппит. Онтон мин эппитим этэрим курдук ити били айылҕаҕа хэбэстээх билигин тренди диэбитим дии ол иһин буолаана бу лен камень ити барыта сланец мас иһин барыта в тренде билигин. Онтон дьэ бүгүн кэпсиир квартирабыт муостатын материала туох буоларый? Оттон бу көрөргө курдук елочка, кварц винил елочка материалы туттубуппут. Кварц винил диэн бэйэтэ ламинат курдук буолбатах, наоборот уу как водостойкай диэххэ сөп да. Водостойкай буолар, онон маннык материалы ваннаҕа эмиэ тутталлар дьоннор. Төһө даҕаны уу түспүтүн иһин алдьаммат бөҕө буолар дии. Аха, төһө даҕаны уу түспүтүн иһин алдьаммат бөҕө буолар. Уонна холобур ламинат бэйэтэ маннык хайыр дии. Хоҥностон кэлэр, набухаайы тиин да, онтон бу буолан холобур туох да буолбат. Сөп, онтон дьэ бу 35 квадрат иэннээх квартираҕа быһа барыллаан төһө иэн бу маннык кварцвинил барарый? Онтон холор ваннайы где-то 3-4 квадрат курдук буолла дии. Минус оччо 30 квадрат ориентировочно барар. Кухня иэнэ 10 квадратный метрэ. Улахан кухня буотах. Ол гынан баран барыта барта батта. Холодильник, бу остуол тоҕон диаметрдаах уонна кухня бэйэтэ батар. Хайдах толкуйдаан таһаарбыппытый диye. Манна буоллаҕына эмиэ сложный өҥнөр туттубуппут. Бу халлаан күөх, например, кухня уонна Өссө манна буолана лепной декор диэн лепнинаны туттубуппут, холобур бу истиэнэни көрөҕүт дии. Манан буоллаҕына бэйэтэ уруһуй оҥоруохха сөп таһааран бэйэтэ именно маннык курдук бу холобур биир өттө маннык буолар была дии биир чааһа ону уонна холобур кругтары да оҥоруохха сөп инник бэйэ клейдаан холобур бу истиэнэтэ однотонный бежевый да мээнэ краскалаатаххына интэриэһинэй олох көстөр ол иһин фактура биэрэммит маннык лепнинаны тутуннубут кухняҕа дневное освещение диэн точкалары туттубуппут уонна бу люстрата интэриэһинэй баҕайы люстраны специальный интернет сайтан хакастааммыт туттубуппут кини буоллаҕына бу уруһуйга дьүөрэлэһэн бассар диэн санаабыт. Бу буоллаҕына обуой буолбатах. Бу декоративная штукатурка диэн материал. Аха, материал үчүгэй баатык сууллар. Инне холобур арыыгын түстэҕинэ улаханнык кини куттаммат. Үчүгэй баатык сууллан хаалар. Декоративная штукатурка диэн краска кэнниттэн специально маннык бэйэтэ адгезиялаах уонна бэйэтэ фактуралаах уонна маннык үчүгэй баайы күлүмүрдэс өҥ көрдөрөр. Сеп маны кухняҕа эрэ туттарга табыллар дуу биитэр атын миэстэҕэ эмиэ сыһыарыахха сөп дуо? Атын миэстэҕэ элбэхтик сыһыараллар. Кухняҕа дьэ кырдьыктыы хорор дьон туттубат. Ону биһи бу анаан интэриэһинэйдик көстүү диэммит кухняҕа туттубуппут. Холобур, хорор дьон үксэ плитканы кухняҕа туттар дии. Ону биһиги уонна токуйдаан бараммыт маны бу материалы туттуохха сөп диэммит туттубуппут. Кухня краскатын өҥө серо-бежевый диэн сөп. Бу сложный цвет. Киһи мээнэ ылла даҕаны туттан хаалбат. Сорох холобур бежевый араҕаһынан отдает да араҕас буолан көстөр, сорох, например, или же сорох бежевый серый буолан көстөр, онтон бу именно холодный серо-бежевый цвет диэни туттубуппут. Көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу шкаф иһигэр буоллаҕына котел бар. Бу дьиҥинэ автономный отоплениелаах дьиэ, Прометей киэнэ. Котела маннык турар. Көстүбэт, үчүгэй баатык ыскаабынан бэйэтэ хабыллан турар. Аллара өттүгэр уже ону маннык миске, оннук маннык уже урукка сөп ыскаап эмиэ хамаҕатык тутуллар былаадьы ыскаап. Манна буоллаҕына раковина бар, эмиэ ровно маннык бу уголга турар, онтуката буоллаҕына удобнай дии саныыбын. Көстүбэт уонна холобур тоҕо биһи тоҕо оннук гыммыппытый, тоҕо диэтэр манна үөһэ ыскаптар оһохтор да көрөргө курдук. Манна үөһэ ыскааба оһох буолан манна раковина турбут эбитэ буоллар, манна смесительбит көстөн туруо этэ. Наһаа кыраһыбай буолуох этэ. Ол иһин буолана бу раковинабыт уголга турар диэххэ сөп. Бу аан холуодатыгар портал диибит биһиги сөп. Ону үчүгдүк көһүннүн диэн маннык бу плинтустары албастаабыппыт кыратык да плинтустар тутааммыппыт. Бу бэйэтэ маннык интэриэһинэй плинтус, эмиэ все панели диэн маҕаһыҥҥа атыланар. Уонна бу маннык фактура буоллун диэн кыратык бу хааллыбыппыт да. Оччо ол иһин үчүгэй баайдык маннык кырыһыабайдык торжественныйдык көстөр бу маннык аан холодата. Бу маннык же курдук плинтустары бу бу скрытые двери эппитим дии. Скрытые двери маны краскаланаллар уонна эмиэ оннук же плинтустары бу туттубуппут. Ол иһин маннык интэриэһинэй бэйэтэ портал курдук уопсайынан бу ааннар барыта оннук оҥоһуллубуттар. Бу плинтустары ханнык баҕар өҥүнэн краскалыахха сөп. Истиэн өҥүнэн. Ол иһин барыта бииргэ курдук буоларын курдук главное маннык фактура биэрэр да объем биэрэр. Ол иһин бу объему маннык туттаммыт бу маннык интэриэһинэй албастары туттуохха дизайнерский. В общем, задача этой квартиры состояла в том, что максимально использовать каждый квадратный метр, и чтобы каждая стена была такая интересная, фактурная, и клиенты очень хотели, чтобы интерьер был цветной и яркий, то есть он, чтобы создавал определенное настроение, да, и мы постарались использовать разные оттенки. Санузел мы решили сделать таких как бы, ну вот, зеленоватых оттенков, да, но мы решили как, мы не будем использовать здесь все как бы плитой выкладывать, как обычно, да, сделали нестандартное решение. То есть вот зона ванны у нас выложена плиткой вот этой мелкоформатной, она такая глазурированная, немножко с разными оттенками, сейчас это очень актуальная тема, да, ее можно выкладывать в разных форматах, то есть под елочку, например, потом с каким-то определенным шагом, ну вот здесь захотелось так, как бы мы ее как бы положили так. Потом клиенты захотели здесь использовать еще обои, да, мы вот взяли компанию Миласа, да, у нее есть это линейка русских обоев, ну, как бы русская классика, да, это как бы имитация огурцов. Ну, то есть здесь рисунок вот прям огурца. Ага. И он такой стилизованный, и, ну, то есть он такой как бы, здесь вот есть фиолетовое пятно, вот это вот черничное, да, очень красивое, оно как бы и зеленый цвет наш поддерживает, и, ну, и они так ярко, сочно смотрятся, в общем, интересно очень вписались в наш интерьер. И так как здесь скрытая дверь, нам хотелось, чтобы обои продлились, да, мы поставили именно скрытую дверь, на которую можно поклеить обои, и у нас получается, дверь слилась, очень красиво смотрится стена, монолитно, как бы, да, интересно. Потом дальше мы использовали здесь еще один оттенок, ну, такой фиолетово-бордовый, что ли, матовый, да. Вот этот угол у нас весь коммуникационный, да, то есть там у нас есть, там скрыта система, канализационная система общего дома. Поставили фильтр для воды, здесь у нас счетчик сделан, и все это мы спрятали вот коммуникационно вот в шкафу, где, например, для хранения, ну, то есть можно использовать вот здесь, например, у нас швабры, Ну, то есть максимально использовали угол, запланировали его, здесь все как бы мобильно. Также у нас здесь идет унитаз, это инсталляция, подвесная система. Вот в этой части она у нас прячется, сама система, как бы, ну а здесь уже тоже как бы идет система вот хранения. То есть мы ее максимально использовали. Там у нас прячется стояк. То есть если вдруг что-нибудь случится, да, то есть мы спокойно разберем эту мебель, как бы наладим систему там, да, и обратно все восстановим, и все будет хорошо. Также нам надо было здесь уместить стиральную машинку, и мы как бы нашли очень хороший вариант. Это сейчас ну, тема такая очень актуальная. Во-первых, он не дорогой, что нам нравится, да. Во-вторых, мы смогли поместить здесь хорошую стиральную машинку на хорошую загрузку, да, там, допустим. И также у нас есть система какая-то хранения здесь, что немаловажно, да. Большое зеркало, которое у нас вот отдельно включается. Все аксессуары у нас черного цвета, мы решили сделать их, ну, такими, как бы, так как все яркое, акцентное, да, мы решили их сделать темными, потому что светлое пятно немножко на ярком, ну, как бы, на ярком как-то, ну, немножко странно смотрится. Вот черный цвет, он более глубже, то есть обволакивает как-то, да, и он хорошо вписывается вот в такие яркие акценты. Поэтому вот. Вот все, что мы сделали в нашей квартире. Здесь у нас натяжной потолок со скрытым профилем. Вот можете даже заметить, что мы использовали плитку, да, вот смотрите, есть переход плиты и, ну, то есть, когда плитку кладешь, здесь образовывается толщина, да, есть специальные декоративные элементы, это у нас металлический стальной уголок, он специально сделан под плитку, чтобы вот эти края закрыть, мы использовали его, и к нему очень хорошо примыкает обои, все очень эстетично и как бы спокойно моется, протирается, то есть это все практично, все это можно использовать и надолго, как бы. То же самое вот здесь вот натяжной потолок, когда устанавливали, видите, сделали такой аккуратный переход, это вот теневой профиль, когда у нас натяжной не доходит до края стены, то есть там нету вот такой не очень красивой резиночки, а есть такая небольшая щель, и есть такое ощущение парящего потолка. Поэтому как бы это все делается, все возможно, поэтому не бойтесь, реализуйте, мечтайте. Так что желаю всем удачи. Вера, квартира өрөмүөннэнээри сылдьар көрөөччүлэрбитигэр, дьэ, туох диэн сүбэни биэриэҥ этэй? Онтон бастаан бастакы уочарат сүбэлиэм этэ бэйэҕит баҕаҕытын үчүгэйдик толкуйдуоххутун наада. Уопсайынан кыра квартираларга барытын сөптөөхтүк туруоруохпутун наада. Билигин аныгы бириэмэнэн посудомойка даҕаны дьоннор баҕаралар, стиралка эбэһээтинэ баар буолуон наада. Онон эрдэттэн онтукайгытын толкуйданыаххытын наада уонна оттон оҕолоох буоллаххытына оҕо хоһо, ийэлээх буоллаххытына ийэҕитигэр эмиэ спальня, бэйэҕит спальняҕытын утуйар сиргитин эмиэ гостиная игин барытын ону толкуйданыахха наада диэмин этиэм этэ. Онтон иккиһинэн эбэһээтинэ билиҥҥи то бириэмэнэн билиҥҥи эбэһээтинэ дизайн проект оҥотторуохха наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэр аныгы ну ремонтниктар иһин биир проегынан үлэлииргэ кинилэргэ уонна бэйэҕитигэр судургу буолуоҕа. Проекка биһи буоллаҕына барытын эрдэттэн толкуйдуубут, ол планировкатын даҕаны, дизайнын даҕаны, ханнык материаллары туттарбытын барытын проекка көрдөрөбүт. Ото уонна үсүһүнэн проект бүттэҕинэ эһиги буллаҕына ремоҥҥут хас сыаналаах буолара көстөр, онно ведомость материалов диэн смета диэн оҥоробут. Онно бюджеккытын бэйэҕитигэр таҥаргытыгар ордук буолар диэмин этиэхпин баҕарабын. Мы желаем, чтобы ваше ЭГЭ было благополучным, счастливым, там было много любви, добра. Поэтому творите, любите. Да. С наступающим всех Новым годом!